Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mũwandu Wavinya Ndeti nĩwaweta mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya matakĩtalĩ KMPDU, Doctor Charles Okumu, e ngwatanĩo na ateti ala methĩĩtwe maimũvũa kauntinĩ ya Masakũ nĩmo methĩĩtwe mayothotheea matakĩtalĩ kũema kũsyokethya wĩanĩ, na vala waweta ndeĩsa kũmakĩa, aimeweta ta mo thĩna mũnene kĩlingisinĩ kĩĩ. Wavinya eweta kwa ũyu kaunti yĩkumbĩlĩtwe nĩ mũo wa mbesa wa kũthĩnĩkĩa mavata moo, kũu aimenda methĩwe na wũmĩĩsyo na silikalĩ yake na maisyokethya wĩanĩ aimatha kũthĩnĩkĩa mavata moo. Aineenea ndambũkanĩ ya kũvingũa mĩlatĩ ya maendeeo isionĩ sya Katangi na Ikombe Yatta, Wavinya eweta silikalĩ yake ta yĩthĩĩtwe ĩkwatĩanĩa na makundi mate ma silikalĩ kwaĩlya ũiiti kauntinĩ ĩno ya Masakũ. Ben Mũsaũ ena maũvoo. Tũiĩ va mũthenya o na ũmwe mũndũ ũtaaĩthĩwa e ovisinĩ kwake, na ndakĩtalĩ o na ũmwe wĩtha ayĩkenga kĩu nĩtũkwĩka nĩ olwe kĩu tũiĩka na tũimũĩva. Na ĩndĩ yu ũkew'a kĩu ũtatonyana nakyo, mantha wĩa vandũ vangĩ. Ĩtina wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩvĩta kana ndĩĩsa kũmaĩva matakĩtalĩ kwa kũema kũsyokethya wĩanĩ. Mwamanya ithi nĩmwĩsĩ. Yuyu mũnene wa kaunti ĩno na ũla nĩ ngavana Wavinya Ndeti nĩwamatũla mũtĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya matakĩtalĩ ya KMPDU, Doctor Charles Okumu, na amwe ma ateti ala methĩĩtwe maimũvũa vaa kauntinĩ ya Masakũ kwa kĩla ũkweta ta ngwatanĩo yoo ya kũothotheea matakĩtalĩ aya maikasyokethye wĩanĩ. Sasa na huyo chairman wenu, yeye analipwa mshahara kwa sababu ako kwa study leave. Anadanganya wale madaktari wengine wasirudi kazini. Nyinyi mnajua madaktari, mimi sina shida na nyinyi. Wacheni kuwa kwa fitina na mtu. Eta Okumu nĩwe ũkũtuma madaktari makwa matasyoka sivitalĩ, andũ makwa ma Masakũ makathĩna. Kwoou mũndũ ũyũ ũkwenda ũlikĩlĩla madaktari makwa ma mĩsyo nthĩnĩ. Matakĩtalĩ nĩmwĩvetangaenai namo, na nĩmwĩsĩ mama nde maũndũ maingĩ. Na ti endi na matakĩtalĩ already nina 100 and, already sivitalĩ nina matakĩtalĩ 175. Nũndũ o nakwa nĩtwakwatĩanĩa. Ve mũndũ wekaa andũ make na andũ ala mwĩsĩ mambũkitaa, nĩmo maendie ũlikĩla asu, nĩ kenda mambanangĩe, nonekane nyie nĩ kyaũ? Nĩ mũthũku. Lakini no mũvindye. Wavinya nĩwamesũva matakĩtalĩ kwĩtha na ũmĩĩsyo na kũsyokethya wĩanĩ aiweta kwa yu kaunti ta yĩkũmbĩlĩtwe nĩ mũo wa mbesa na ndĩsa kũthĩnĩkĩa mavata moo. Mkikuja mkae chini na mimi kama mama, saa hii hakuna pesa. There is no money now. I'm struggling. But when money comes, we will talk. Nĩtavya matakĩtalĩ makwa, syokai sivitalĩ mũthũkũme. Na ala matathũkũmaa, mo nũndũ ve amwe matathũkũmaa. Imagine ve ndakĩtalĩ ũitaa andũ 800 kwa mwaka ũmwe ayĩita andũ ona 10. Ũsu nĩ mũndũ alembwa wĩanĩ kana alembwa nza? Na mevũa ngũĩ nakwa nĩwĩsomaanĩka, na nĩmaanĩka na ĩsyĩtwa na andũ ala mũndũ ũitaa. Nũndũ ndũtonya kwĩw'a ũyũka wĩthũkũma wĩa waku, ndũkũkombitĩa andũ na ndiũnenga mbesa. Nengei mwanya kĩndũ kĩkĩ nĩtatũe. O ĩngĩ, ngavana Wavinya Ndeti nĩwathana kũthĩnĩkĩa mavata ma matakĩtalĩ aya, o tondũ ũkwasya wĩthĩĩtwe akĩka, ayongela kũweta silikalĩ yake ta yĩthĩĩtwe ĩikwatĩanĩa na makundi mate ma kĩsilikalĩ kwaĩlya ũiiti vaa kauntinĩ ya Masakũ. Wafanyikazi wote wa kaunti wakuwe na amani. Mimi niko na mipango mizuri juu yenu. Na nĩsĩ nĩtongoew'e nĩ Ngai, ona tĩivika mwei wa thanthatũ next year nĩmũndavya. Nĩnĩnoosie Amref. Amref yĩthi ward syĩ syana, syĩ 40. Inengete andũ makwa kyaũ? Services. Inengete andũ makwa services. Kwoou o nakwa ndi mũtumanu, no neene, lakini moke mekale. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.